Nivyo, igisagara ca Bujumbura duheruka gusinya amasezerano n'ishirahamwe ryo gutumatumanako Viettel, rikaba rero ryaratwegerera tubwira ingene twokorana bishasha, ingene twoshobora kwegeranya amafaranga aciye mu kuriha amatagisi n'amakori n'izindi mpapuro. Twasanze rero ubwo buryo ari uburyo bugezweho bwa kijambere, naho twakorana n'amabanki ubu bizonyaruka kurusha kandi tworohereje abenegihugu. Ibisata bisanzwe biri mu gisagara ca Bujumbura twarihisha, hariho amakori n'amatagisi, hariho za mpapuro barondera zijanye n'ama attestation n'ama extrait, eka n'ibindi bahora turihisha mu masoko ku mabariyeri yinjira mu gisagara. Ivyo nivyo ahanini novuga yuko bigiye kudufasha mu kurihisha mu mahera vyoroshe. Twibaza yuko n'ibindi bisata, naho duhereye kuri ivyo mu ntango, ni intango kugira tuzorabe intambwe tuzoba dushitseko, ariko twibaza ahantu hose hinjirana ifaranga ry'igisagara ca Bujumbura tuzoshika kuri iyo ntambwe, kugira dushobore kugwiza n'ingoga na n'ingoga bidatebeje uburyo bushobore gushikira ikigega c'igisagara ca Bujumbura, hanyuma imigambi yatunganijwe ishobora gukorwa atagicereje. Nkuko mubizi, abantu iyo bashaka kuriha kenshi ideni, hari aho bihoza kubera urugendo, hari aho bihoza kubera atawuriko arababa hagufi, hari aho banabona yuko kuva aho bari baja hariya baza ngaho dukorera, kuja ku mabanki bikabatera ubunebwe. Rero twashatse kubafasha aho umuntu wese ari, umukozi wa Lumicash niho azoba ari. Bisigura yuko bagiye koroherwa badataye umwanya, batavuye ku mirimo, batavuye ku kivi bariko, bazobandanya bakora ariko bashobore kuturiha. Ni ukuvuga rero ko nta citwazo ubu kigiye kukubaho ngo sinashoboye kuriha, kuko umuntu wese aho azoba ari, umukozi ajejwe ico gikorwa ca Lumicash azohashika, ari mu masoko, ari mu mabariyeri, ari mu mabutike, aho hose batarinze kuvuga ngo ngiye muri mairie canke muri banki. Nkavuga rero nti ahubwo turaborohereje cane kandi na twebwe twiyorohereje. Turavye ingene igisagara gitunganijwe ubu, dushaka kubabwira yuko nk'abantu baba mu makomine bategerezwa kujabuka gufata bisi baje mu gisagara ca Bujumbura, abo bantu bazobasanga iyo bari, kandi nta birarane tuzosubira kugira, kuko amahera ashitseko tuca tuyabona buno nyene, ari twebwe aha mu biro canke abajejwe comptabilité bazoca babona ati naka yararishe canke naka ntarariha, kugira vyorohe kugira tubishuze. Ikindi twobabwira nuko tugiye koroherwamo no kubera amafaranga yahora aca mu minwe y'abakozi bacu. Dushaka kubakingira, kuko urabona iyo umuntu afise amahera hari vyinshi ushaka kumushikira, ari abasuma, nawe nyene agatima kakamwosha yuko yoba arayigurana. Ivyo rero turabona yuko ico gikorwa kigiye kugenda neza, kuko nta mahera azosubira guca mu minwe y'umukozi w'igisagara, azogenda muri ubwo buryo ashika ku mabanki, ku buryo rero twibaza ko tugiye kwinjiza menshi kurusha kandi tunakingiye abo bakozi, kuko bari bafise ibibagerageza. Tukibaza rero yuko amabanki ahubwo tugiye gukorana neza kurusha, kuko Lumicash ize gutanga inyishu yo kutoza amahera mu buryo bworoheje, mu mwanya muto, kandi atanayatakariye mu nzira. Nagira ndababwire yuko nka Lumicash twoyita nk'umuhora. Umuhora rero ugenda udahagaze mu nzira, ugashikira kuri ya konte ya mairie iri isanzwe iri muri banki. Ivyo rero ikiryoshe nuko tuzobona amahera ingene ashitseko, kandi ku munsi ku munsi tuzoronka ico twokwita situation y'amahera yarayatojwe. Ubwo rero bidufasha twebwe ahubwo mu bijanye na comptabilité kwama tuzi amahera yinjiye ku munsi ku munsi, n'imigambi yacu tukayirangura tubona uburyo dufise. Turafise ngaha ibintu vy'amamashini nyabwonko bizoba biriko birakurikirana ivyo bikorwa, ku buryo rero ata soko niruze twarinda kurindira ngo baduhe haciye iminsi 2 canke 3 bordereau de versement, tukabanza kurungika abakozi bacu kuja muri banki, ugasanga muri banki bafise akazi kenshi, ntibaronke umwanya wo kuvyegeranya, babizana ngaha tukarinda kuraba ko naka yarishe na naka yarishe, tugasanga yarishe ayadakwiye, bikadufata umwanya muremure, mbere n'amaraporo amwe amwe agacerwa. Ariko tuzoyibona neza ingene amahera yarayashitse n'ingene yatojwe, hanyuma tubikurikirane neza. Twibaza ahubwo yuko uwo mugambi wari waratevye uje gutuma igisagara ca Bujumbura cegeranya neza mu mutekano ntangere, ata mafaranga atakaye, mu buryo bwiza butekanye, kugira amahera yacu tworohereje n'abahora bayata.